си цӏэр Айбек Нэпсэу. Шъуимэфэ шӏу, шъузеплъырэ 43 Кера Today, Кфар-Камэ Рихьание и Адыгэ ТВ чанелэу Ютубым къедгъэшӏырэ. Сэ си цӏэр Айбек Нэпсэу. Непэрэмкӏэ тыкъыздэкӏуагъэр Адыгэ ранч, Кфар-Камэ къуаджэм Аймэн Нэпсэу Тафэдэу шыхэр егъэхъух, тафэдэу сабыеу мы къуаджэм дэсхэр къырегъэблагъэхи ятегъэтӏысхьэх. Етӏанэм хымэ къэралыгъоу тызхэсми къикӏэу тафэдэу адыгэхэр шымэ ятэсэу щытыгъ. Ахэр тафэдэу псэури ӏофхэр зэпэкӏегъэкӏых. Непэрэмкӏэ къышъодгъэлъэгъунэу тигукӏай. Некӏо гъусэу шъукъытфэхъуи, Аймэн Нэпсэу итхыдэ къэшъуфэтӏотэт. Уипчэдыжь шӏу, Аймэн. Тхьэм шӏу елъэгъу, тинэкъэщэр. Мары уиеры тыкъэкӏуагъ, шыхэри дэтых, кети, псэури дэт. Тӏэкӏу макӏэу къытфэпӏуатэмэ, лъэу мыщ тыкъыздэкӏуагъэр? Мыщ къыздэкӏуагъэр шыхэм огэ сэхъух, кӏалэмэ госкэ ясэгъашӏэ. Шым тащтэу пылъыт. Етӏуанэ гъэрибэу къакӏохэрэ коим шымэ ягосэгъэтӏысхьэхи дэсэщых, хатэм дыхэсэщых. Хымэу мыщ тызхэсхэр еврей хъун, хьарапы хъун, тызымышӏэхэрэ къепэгъэблагъэхи, адыгэмэ шыхэр зэрахъурэ къапэгъэлъэгъу ара? Ары, ары. Аймэн, мары кӏалэхэр мэудэтых, тащ фэдэу ӏоф ябэгъашӏэ. Моугэ тащ фэдэу уанэ талъхьэ, тащ фэдэу яукъэбзы, тащ фэдэу готӏысхьэтых. Зэпсэур могэ ясэгъашӏэ кӏалэмэ. Мары мыщ щэр мажэкӏэ яжьэу слъэгъугъ. Бгъэхьазырынэу зыгорэхэри ӏуплъыха шым утэмытӏысхьагъэу дэхьэ. Шым уемыблагъагъэу дэхьи, щэр уукъэбзын фай. Зыбыукъэбзырэ къыужым уанэхэр ятэ дэлъхьэхи, етӏуанэкӏэ кӏалэхэр зырызырэу тэдрэ зы кӏалэм фэшӏыкӏэ зыщ дэт мыщ. Ежь иеу, ежь нэмыкӏрэ гомытӏысхьэу, ащ фэшъуашэу сэгъасэ. Ары. Ащ икъыужым уанэхэр тыралъхьи, загъэхьазырым тэтӏысхьанхэу фитых. Тэтӏысхьанхэу фитых, ай. Дэгъу, нэкӏо фаемэ ди дэхьани, мыщ ӏофэу къашӏохэр къызэдгъэлъэгъутых. Дэгъу дэд. Аймэн узэрэсэупчӏытыгъэр мыщ хэт тэтӏысхьанэу фитэр, хэт тэтӏысхьорэ мыхъутэр, тафэдэу ошӏаха? Шыхэр мыхэр сэ зэпсэу сэгъасэх сиӏэкӏэ, сэры зигъасэхэр шы дэтхэр мыщ. Мыщ дэтхэмэ яӏэсэныгъэхэр зэфэдэхэп, тӏэкӏу ехьыжьагъэхэр дэтых, шъэф шъыпкъэхэр дэтых. Хьиг мыщэу къызасчэрэр я нахь шъэфымэ ящыщ. Мыщ госкэ умышӏэми умышӏэми уготӏысхьашъут. Мары шъозгъэлъэгъут, ащ шъунэзгъэсыгъ, шым игъэсэн. Мыщ нахь ӏасэу шым тэсхэр нахь ехьыжьагъэм тэпэгъэтӏысхьашъух, ау нахь шъэфхэр шъэфым. Нахь шъэфхэмкӏэ, мы шымкӏэ нахь шъэфхэр сэубли, ежьэгъакӏэхэр. Шы госкэ зэригъашӏэу мы шымкӏэ сэубли. Етӏуанэ цӏыкӏу-цӏыкӏури цӏыкӏу-цӏыкӏу шыхэр яфзэблэсхъухэу шы ехьыжьагъэмэ ягосэгъэтӏысхьэх цӏыкӏу-цӏыкӏу. Мыщ икъоцӏэу дэхьани шъыд. Епшӏэтэр? Мыщ икӏоцӏкӏэ шым сэ стэӏашъхьэ сызэрэфаеу, сэры шэр зигъакӏорэр, сэры зигъэуцурэр, сэры зызэригъазэрэр, зэпсэу сэры могэ, ари шъозгъэлъэгъут мари. Нэкӏо тэгъэлъэгъу фаемэ. Айуа, хиг мыщ дзитым шыхэр щэсэгъасэх, тэтӏысхьагъу япэрэр мотокӏуащ сыщытэтӏысхьэрэ шым. Етӏуанэ мыщ икӏоцӏкӏэ шым сэры тэӏашъхьэрэр, тащту стэӏашъхьэ еплъи, етӏуанэкӏэ мыщ щэ ехьыжьагъ, ехьыжьагъэп, мыщ къезгъэшъыпкъотэ адрэ шыми къашӏы, цӏыфхэр ятэсхэу. Хиг мыр езгъэжьэны зыхъурэм къамыщэ къэсэшти. Щэр тэдэ сӏуагъэми къыслъэкӏо еплъи, къамыщэр сэубыти, адыгэбзэгуи садэгущыӏэ сишымэ, кӏо зысӏорэм щэр ракӏуи еублэ. Тыкъинауэ, кӏезгъэтхъурагъэу зыхъурэм. Мэкӏэ цӏыкӏу. Адэм уинатыгъэт. Язырэӏэмкӏэ уанэ убыти. Язырэӏэмкӏэ уанэ убыти. Ай, азырэӏэмык. Айуа, уи ӏэйпэкӏэ уфи. Хиг еплъи, хиг еплъи, цӏыкӏу-цӏыкӏури цӏыкӏу-цӏыкӏу кӏезгъэтхъучым. Нахь псынкӏэу рачэ игуары. Нахь псынкӏэу рачэ. Сызфэе уахътэм къамыщэ зесхьэхи, хей зысӏорэм щэр ракӏуи еублэжьы. Зыкъезгъэзэны зыхъурэм, хиг еплъи къамыщэр ӏэ сэмэгум кӏэлъба. Ары. ӏэжьабгъом къыкӏэсылъхьи, могэ тӏэкӏу сызлъыкӏуатэрэм, шым зыкъырегъазэ адрэ пакӏэм. Хиг, моуги сыгъэчэрагъэу зыхъурэм. Псэкӏэу, псэкӏэу, псэкӏэу. Адрэ ӏэмкӏэ убыти уанэр, Адам. Айуа. Етӏуанэ, сызфэе уахътэм, кӏалэр, тӏэкӏу рэгуӏатӏо шъухъумэ мыр кӏэсэдзи, мэгъакӏо зысӏорэм щэр садэжьи къэкӏожьы сгъэсагъ, сишӏэ къуащи, сигнал сызлъыкӏуатэрэ мэгъакӏожьы. Бирам егъащтэ. Дэхэ дэд уары хакӏо, рэӏуаршӏэ. Рэӏуаршӏэ, хиг мыщ зыдэты зыхъурэми, хиг тэдэ скӏуами щэр къыслъыкӏот еплъи. Макӏо. Напси пӏыгъэтэп, гури пӏыгъэтэп. Шым сеплъу, лагъэрэп сызэпщары. Мыщ уздэкӏыжьырэм дыхи удэгэ ихэги нэмыкӏырэ щыбгъэчъэхэу ара? Щызгъэчъэхэу. Дэгъу? Ай, ащымкӏэ мыщ кӏалэу мыщ щылэжьакӏотэ нэпэрэмкӏэ тэдрэзым пшъэ къезгъэкӏуахьыжьыт ихэ минахьуф къызщязгъэкӏуахьырэр. Ар ар адыгэ ахъчэу яптыжьырэ. Ар адыгэ ахъчэу ястыжьырэр. Дэгъу нэкӏо деплъыт. Ажъгъумэ Аймэн удэрэ тыкъыздэкӏыжьыгъэ хъураем мыр нахьыф лъэу зэтырадзырэ мыррэ удрэмрэ. Хъураемкӏэ тэубли, хъураем шыхэр, кӏалэхэр зэсагъэхэу, кӏалэм тащту къигъэуцут, тащту ригъэзэт, тащтукӏэ кӏыригъэтхъут, зэпсэу зыгу лъезгъэтахи зезгъэшӏахэрэм мыщ къесэщэххи, зы кӏали загъорэ гъусэу фэсэшӏы, кӏалэ гъусэу фэшӏырэм щызэщакӏи есэгъашӏэ, адрэри госу, ащи госкэ тэрэзу есэгъашӏэ, моугэ нахь хагъахъо дэхи госным. Мыщ дэтху зыхъурэм къэгъэгъуныгъэ хухэр тӏэкӏу кӏапсэ зиӏэм ӏэпызыгъэми удрэ тӏэкӏу рэгуӏагъэми шыхэр ӏасэх рэдаӏох. Шыхэр ӏэсэшъыпкъэх моугэ, моугэ кӏалэм хиг тӏэкӏу шӏэмэ къесӏони кӏапсэ кӏэдз сӏони кӏапсэ кӏидзырэм еплъыотиш къызэрэуцутшкӏэр. Нор кӏапсэр пӏыгъэр кӏэдз. Ащ изахъо пиг моугэ кӏалэм изахъо госу, кӏалэм кӏапсэхэр ӏэпызыгъэхэми щэри къэуцунэу сэгъасэ, хиг мары ӏэри къышъозгъэлъэгъут тащтэу. Къакӏорэу пэтрам, кӏалэ кӏапсэр кӏэдз, кӏапсэхэр кӏэдзых ӏэкӏэ пӏыгъэхэ. Олъэгъуа щэр изахъо зэрэуцугъэр. Мохту сэгъасэх шыхэр. Чӏыпӏэ, чӏыпӏэ дах, моугэ шэмалым узыплъэрэм Рахьанием нэс тэлъэгъу. Мыхэри кӏэсыхги, мыхэми зэрагъашӏэ госкэ. Бэрэскэшъуко мафэм пчэдыжьыпэм къакӏохи мыщ кӏэсхэр къыздэӏэпыӏэх, ӏэпыӏэгъу сфэхъух. Мы пӏыгъэнэр мэр уизахъо тӏэкӏу къини. Дэгъу, ажъгъумэ зэрэтэбгъэцӏхьэхэрэми сабыйхэр къаплъыт я ахъчэ зэребгъэзэжьырэм. Дэгъу дэ, диг моуги еплъи, сабыйхэр язэхъошъпӏу кӏэсэгъэкӏих. Моугэ лъэгъугъай я, лъэгъугъаим нэсы щэр къэсэгъакӏуи, кӏалэ кӏалэу госэгъэтӏысхьэхи, тэдрэзым къесгъэкӏуахьыжьы. Могэ шыхэмэ цӏыфхэр ятесымыгъэтӏысхьагъэхэу моущтэу мыщ дэсэгъауцохи, тӏэкӏу сэгъэпшъых, амэрмэ цӏыф готӏысхьакӏэ зимышӏэрэу имышӏахэу рихьыжьэни къыгуридзыт. Ары сэ сичӏыпӏэр, шъозгъэлъэгъугъ таущтэу шымэ сапэлэжьыхьэ. Уахътэ дэй тиӏагъэми, тэдрэ зы щэр, тэдрэ зы кӏалэм фэсэухьазыры. Ары, непэрэмкӏэ къышъодгъэлъэгъугъ тафэдэу шыхэр яхъух Кфар-Камэ къуаджэм. Сэ Айбек Нэпсэу, Кфар-Камэ Рихьание Today и ТВ чанелыр ары. Фейсбукымкӏи тыкъэшъулъэгъу, тапэкӏи Тхьэм иӏомэ нэмыкӏырэ программхэри къышъодгъэлъэгъутых. Сэ си цӏэр Айбек Нэпсэу.